KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO.
KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. You win. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. You are.
Ready for the next battle. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. You win. Get ready for the next battle.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Hut! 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 Hut!